Yemek yapmayı ve kalabalık arkadaş gruplarını evimde ağırlamayı çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bunun için mutfağımdaki en büyük yardımcım Bespoke buzdolabını sizlere anlatmak istiyorum. Renkleriyle mutfağıma şıklık katan Bespoke buzdolabımı SmartThings uygulaması sayesinde istediğim yerden kontrol edebiliyorum. Cool Select Plus teknolojisi sayesinde yiyeceklerimi dondurucu, yumuşak dondurucu, et balık, meyve sebze ve içecek modlarında saklayabiliyorum. Her bir mod yiyecek ve içeceklerimin tazeliğini korumama yardımcı oluyor. Düşünsenize aniden bir planınız çıktı ve buzdolabında sakladığınız eti yarına pişirmeye karar verdiniz. Uzaktan bağlanarak veya buzdolabının dijital ekranı üzerinden esnek bölmeyi, hafif dondurucu modunu alarak yiyeceklerinizin tazeliğini koruyabilirsiniz.